Pensé que el amor de una familia era inquebrantable. Como las murallas de Burgos que resisten siglos de vientos fríos. Hasta que mi hermano mayor me vio besando a Miguel en el callejón detrás de la catedral. Y su puñetazo no fue solo al cuerpo, sino al alma que yo había escondido por años. Y en ese instante, mientras la sangre me goteaba por la barbilla, entendí que ser gay no era mi pecado, sino el espejo que reflejaba la podredumbre de los que decían amarme. Porque si llorar por un rechazo es debilidad, ¿qué nombre le das a una risa que te desgarra el pecho como un cuchillo romo? Me llamo José. Y nací en las entrañas de esta ciudad medieval. Burgos. Donde las piedras de sus murallas parecen susurrar secretos antiguos. Pero ninguno tan pesado como el mío. Crecí en un piso viejo del barrio de Gamonal. Con paredes que olían a sopa de lentejas y a humo de cigarrillos que mi padre fumaba para olvidar las facturas pendientes. Éramos 4, mi padre. Un mecánico de manos callosas que hablaba más con los motores que con nosotros, mi madre. Una costurera que hilaba sueños rotos en cada puntada, mi hermana mayor. Ana, que se casó joven para escapar, y mi hermano. Carlos. El héroe de la familia. El que estudiaba Derecho en la universidad y prometía sacarnos de la miseria. Yo era el pequeño. El que dibujaba en las esquinas de los libros de texto. Soñando con colores que no existían en nuestra casa gris. Desde niño. Sentía que algo en mí no encajaba. Como una pieza de puzle forzada en el lugar equivocado. A los 12. Robaba miradas a los chicos del equipo de fútbol en el parque de la isla. Mientras ellos pateaban el balón con risas que me erizaban la piel. Pero en casa. El amor era condicional, sé hombre. José. Me decía mi padre cuando me pillaba con las mejillas húmedas por una película romántica. Y yo asentía. Tragándome las lágrimas. Porque sabía que en Burgos. En los bares de tapas y en las procesiones de Semana Santa. Los hombres no lloran. Y mucho menos por otro hombre. Mi falta era simple, el vacío en el pecho que solo se llenaba con fantasías prohibidas. No tenía amigos de verdad, los del instituto me toleraban. Pero sus bromas sobre maricones me clavaban como espinas. ¿Y la familia? Ah. La familia era mi cárcel dorada. Cenábamos en silencio. Roto solo por las alabanzas a Carlos. El hijo perfecto. Yo era el que ayudaba a mi madre con las costuras. El que lavaba platos sin quejarse. El que soñaba en voz baja con una vida lejos de esas paredes que absorbían mis suspiros. Pero el manto de mi secreto pesaba como una losa, cada noche. Me acurrucaba en la cama individual de mi cuarto minúsculo. Imaginando brazos que no eran los de una chica inventada. Sino los de alguien como yo. Roto y entero a la vez. El primer corte vino sutil. Como el viento del Duero que erosiona las rocas sin que duela al principio. A los 16. Confesé a mi madre que no me gustaban las chicas del instituto. ¿Es una fase? Hijo. Me dijo. Con esa sonrisa forzada que usaba para los clientes difíciles. Pero en sus ojos vi el miedo a que su José. El niño callado. Fuera diferente en una ciudad donde la catedral imponente juzga desde sus gárgolas. No me rechazó de plano. Pero empezó a llevarme a misa extra. A rezos por la pureza del alma. Y yo iba. Arrodillado en el banco de madera pulida. Susurrando ave marías que no creían en mí. Luego vino Carlos. Él. Con su carrera ascendente y sus amigos de la facultad. Olió mi debilidad como un lobo. Una noche. Después de una cena familiar donde mi padre alardeaba de hombres de verdad. Me acorraló en la cocina.
Eres uno de esos. ¿José? Un maricón. Su voz era un siseo. Y su mano en mi hombro. Un grillete. Negué con la cabeza. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero el río. Una risa seca que rebotó en las baldosas. Mejor que no. Porque aquí no hay sitio para raritos. Desde entonces. Cada lágrima que se me escapaba, por una mala nota. Por un amor no correspondido en secreto, era combustible para sus burlas. Mira al sensible. Gritaba. Y la familia reía. Un coro de hienas que disfrazaban el desprecio de cariño. Mi padre asentía. Mi madre desviaba la mirada. Ana fingía no oír. Yo me tragaba el nudo en la garganta. Pensando que el silencio era mi armadura. La humillación se acumulaba como polvo en las grietas de las calles empedradas de Burgos. En el trabajo de medio tiempo en la panadería de la Plaza Mayor. El dueño me palmeaba la espalda con demasiada fuerza. Diciendo, José. Busca una novia. Que te estás quedando flaco. Y yo sonreía. Amasando el pan con furia contenida. Imaginando que cada bollo era el rostro de mi hermano. Las noches eran peores, solo en mi cuarto. Con el rumor del tráfico lejano. Me tocaba pensando en Miguel. Un chico que había visto en el bar de la universidad. No lo conocía. Pero su risa. Captada en un flyer de un concierto. Me perseguía como un fantasma. Soñaba con huir. Con un piso propio donde las paredes no juzgaran. Pero la realidad era un yugo, ahorraba cada euro de la panadería. Pero Carlos se llevaba la mitad para la familia. Y yo cedía. Porque ¿quién era yo para decir no? El sufrimiento era un río subterráneo. Lento y corrosivo. Cada Pascua. En la procesión del Santo Entierro. Veía a las familias unidas. Y el mío me arrastraba como a un penitente. Sé fuerte. José. Me susurraba mi madre. Mientras Carlos me pellizcaba disimuladamente. Y yo lo era, fuerte en el silencio. En las sonrisas falsas. En las noches de insomnio donde me juraba que un día rompería las cadenas. Pero el precio era alto, mi alma se agrietaba. Y en las grietas crecían espinas que me herían a mí mismo. Amaba a mi familia. O al menos lo que quedaba de ese amor después de las risas. Pero cada burla era un ladrillo más en la pared que me separaba de ellos. Y en el fondo, sabía que el verdadero drama no era ser gay, sino fingir que no lo era. En una ciudad que te obliga a arrodillarte ante sus normas invisibles. La densa niebla de otoño en Burgos se colaba por las rendijas de mi ventana esa noche. Como si la ciudad misma conspirara para asfixiarme. Había quedado con Miguel en el callejón estrecho detrás de la catedral. Un rincón olvidado donde las sombras de las torres góticas se entretejían como dedos acusadores. Lo había conocido semanas antes en una cafetería de la calle Fernán González, él. Con su chaqueta de cuero gastada y ojos verdes que brillaban como el río Arlanzón bajo el sol. Estudiaba arquitectura en la universidad. Burgos es una puta cárcel medieval. Me dijo una vez. Y yo reí. Porque por primera vez alguien nombraba mi prisión sin piedad. Nuestros encuentros eran robados, un café aquí. Un roce accidental allá. Hasta que el deseo nos empujó a ese callejón. Donde el beso fue un incendio. Sus labios sabían a vino tinto y rebeldía. Sus manos en mi cintura un ancla en el caos. Por un segundo. Fui libre. ¿Entero? José sin máscaras. Pero la libertad es frágil en esta ciudad de piedra.
Carlos apareció como un espectro, saliendo de la oscuridad con el olor a cerveza en el aliento. ¿Qué coño es esto?, rugió. Y antes de que pudiera articular una excusa, su puño impactó en mi mejilla. El dolor fue un relámpago, caliente y cegador. Y caí contra el muro húmedo, la sangre mezclándose con la niebla. Miguel retrocedió, pálido, murmurando un lo siento que se perdió en el viento. Carlos me levantó por el cuello de la camisa. Su aliento fétido en mi cara: eres una vergüenza. Joder. ¿Para esto te criamos? Lo empujé, débil pero furioso. Y el río. Esa risa que conocía tan bien. La que convertía mi dolor en chiste familiar. Mamá va a flipar con esto. ¿Y se fue?, dejando el eco de sus pasos en los adoquines. Me quedé allí, de rodillas, con Miguel arrodillado a mi lado, limpiándome la sangre con su pañuelo. Deberíamos ir a la policía, susurró. Pero yo negué, el pánico cerrándome la garganta. ¿Policía? En Burgos, donde los chismes viajan más rápido que el Ebro en crecida. Eso sería mi sentencia. Regresé a casa tambaleándome, el labio partido latiendo como un corazón expuesto. Mi madre me vio entrar y palideció. Pero no preguntó, solo preparó un té con manos temblorosas. Carlos ya había llegado, contándoselo todo en susurros venenosos. Al amanecer, la familia se reunió en la cocina. Un tribunal improvisado bajo la luz amarillenta de la bombilla. Mi padre me miró como si fuera un extraño: dime que no es verdad, José. Y cuando asentí en silencio, la risa de Carlos rompió el aire como un vidrio. El maricón de la familia. ¿Quién lo diría? Mi madre sollozó. No por mí, sino por la vergüenza que mancharía su nombre en el barrio. Ana, que había venido de visita, solo sacudió la cabeza: podrías haberlo guardado mejor. El secreto había estallado. Y con él, mi mundo se derrumbó en un silencio ensordecedor. Me encerré en mi cuarto, el colchón hundiéndose bajo mi peso muerto. Mientras las voces filtraban a través de la puerta: planes para arreglarme. Terapias de conversión en Valladolid. Un traslado a un pueblo donde nadie supiera. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo convulso. El alma un vacío que absorbía todo. Miguel me mandó mensajes: estoy aquí. Amor. No te rindas, pero ni siquiera pude responder, el teléfono se sentía como plomo en mis manos. En esa oscuridad, toqué fondo: no era solo el rechazo, sino la certeza de que mi familia me había amado condicionalmente. Como a un trofeo defectuoso. Las risas que antes dolían ahora eran ecos huecos. Y yo, José, el silencioso, el sacrificado, me convertí en un cascarón. Días se fundieron en noches. El hambre un rumor lejano. Hasta que miré mi reflejo en el espejo roto del baño: ojos hundidos, mejillas afiladas. Un hombre que ya no reconocía. El dolor había pasado de agudo a sordo. Una parálisis que me ataba a la cama, preguntándome si valía la pena levantarme para un mundo que me escupía. El invierno en Burgos azotaba con vientos que ululaban como almas en pena. Y en mi interior, la tormenta rugía con igual ferocidad. Habían pasado semanas desde la revelación. Pero el peso no aligeraba, al contrario. Se acumulaba como nieve en los tejados de la ciudad, aplastando todo a su paso.
Mi familia había trazado un plan, mi padre me obligaba a ir a trabajar doble turno en la panadería. Para que te distraigas y seas hombre, mi madre me dejaba platos fríos en la puerta. Acompañados de rosarios susurrados, Carlos. El verdugo. Me rodeaba con sonrisas sardónicas. Recordándome en cada cena, no llores. Reina. Que no estamos en una telenovela. Y yo obedecía. Porque el hábito del silencio era más fuerte que la rabia. Pero bajo la superficie. El resentimiento bullía. Un caldo espeso de traición que me quemaba las venas. Miguel era mi único faro en esa niebla. Nos veíamos a escondidas en su piso compartido en el centro. Un ático desordenado con vistas al arco de Santa María. Donde el sol poniente teñía las paredes de oro. Allí. Entre libros de arquitectura y lienzos a medio pintar. Podíamos ser nosotros, besos urgentes que sabían a sal de lágrimas contenidas. Cuerpos entrelazados que borraban las magulladuras del alma. Déjalos. José. Me urgía el una noche. Mientras fumábamos en el balcón. El humo danzando como fantasmas. Tienes 23 años. No una cadena perpetua. Sus palabras eran lógicas. Afiladas como las torres de la catedral. Pero mi respuesta era un muro, son mi sangre. ¿Qué soy sin ellos? Él suspiraba. Trazando círculos en mi espalda. ¿Y en esos momentos? El amor dolía tanto como consolaba. Porque me recordaba lo que podía tener si tan solo rompiera las ataduras. La presión familiar escalaba. Un crescendo de microagresiones que me erosionaba como el Duero contra sus orillas. Una tarde. Mi padre irrumpió en mi cuarto con un folleto de un centro de orientación cristiana en mano. Esto te ayudará. Hijo. No queremos perderte. Su voz era ronca. Casi suplicante. Pero en sus ojos vi el cálculo, el escándalo podía hundir su reputación en el taller. Donde los clientes chismosos ya murmuraban. Rechacé el folleto. Y él explotó, eres egoísta. ¿Piensas en nosotros o solo en tus vicios? La palabra vicios me atravesó como una lanza. Y por primera vez. Respondí, mis vicios me han hecho más honesto que tú. El silencio que siguió fue glacial. Roto solo por su salida dando un portazo. Esa noche. Carlos me esperó en la cocina. Con una cerveza en la mano y una sonrisa torcida. Papá está cabreado. Mejor arréglalo. O te vas a la calle. Su amenaza no era vana, ya habían empezado a hablar de echarme si no cambiaba. ¿Y yo? ¿Exhausto? Me tragué la réplica. Lavando platos con agua hirviendo que ampollaba mis manos. Un dolor físico que distraía del emocional. En el trabajo. El chisme había llegado como un incendio forestal. El dueño me miró con lástima disimulada, José. Si necesitas hablar. Pero sus ojos decían mantén la distancia. Los clientes. Esos abuelos de bigote cano que pedían barras crujientes. Ahora cuchicheaban a mis espaldas. Y una vez. Un chico del instituto me escupió un maricón al pasar. Caminaba por las calles de Burgos, la plaza del Cid. El espolón, con la cabeza gacha. Sintiendo las miradas como dardos. Miguel intentaba sacarme de ahí, vamos a Madrid. A Barcelona. Donde seas libre. Pero yo me aferraba a la ciudad. A sus rincones que conocía como mis venas. Negándome a que el miedo me exiliara. Sin embargo, el aislamiento me carcomía, las noches solo. Con el teléfono silenciado para ignorar las llamadas de mi madre, ven a comer.
Hijo. Y hablemos. Me dejaban hecho un ovillo, cuestionando si el amor valía ese precio. El drama no era solo el rechazo externo, sino la guerra interna. Parte de mí anhelaba su aprobación como un drogadicto la dosis, mientras la otra gritaba por liberación. Y en ese tira y afloja, mi espíritu se desgarraba, hilo por hilo, hasta que la costura falló. El clímax no llegó con truenos, sino con el crujido sutil de una rama seca bajo el pie, en la quietud de una cena familiar que fingía normalidad. Era Viernes Santo, y Burgos se vestía de luto con sus procesiones solemnes. Cofradías desfilando bajo capuchones púrpuras. El incienso flotando como niebla santa. Mi familia insistía en la tradición, mesa puesta con potaje de vigilia. El televisor apagado para respetar el silencio. Yo me senté al final. El labio aún hinchado de un roce accidental con Carlos días antes. Miguel esperando mi mensaje en su piso. La conversación giraba en torno a lo inevitable, mi problema. Mi madre. Con los ojos enrojecidos de rezos. Inició, José. Hemos hablado con el padre López. Dice que con oración y disciplina. Dios te cura. Su voz era un hilo frágil. Y yo vi en ella la mujer rota que cosía para sobrevivir, aferrándose a la fe como salvavidas. Mi padre gruñó asentimiento. Cortando el pan con furia, no es negociable. O vas. O te vas de casa. Carlos. Reclinado como un rey. Soltó su dardo, imagínate. José. Tú en una manifestación de maricones. Seríamos el chiste del barrio. Y rieron. Los tres. Una carcajada colectiva que rebotó en las paredes como balas. Algo se quebró en mí entonces. No con violencia, sino con una claridad helada. Como el primer hielo en el Arlanzón. Me levanté despacio. El tenedor cayendo al plato con un tintineo que sonó a sentencia. ¿Basta? Dije. Y mi voz, ronca de meses de silencio, cortó el aire como una navaja. No grité, no hacía falta. Los miré uno, a mi padre. Con sus manos que nunca me abrazaron, a mi madre. Cuya fe me condenaba, a Carlos. El espejo de todo lo que odiaba en mí mismo. He llorado por vosotros 1000 veces. Y cada lágrima era una risa para vosotros. ¿Por qué soy gay? ¿Por qué os avergonzáis de mí? Pero ya no. No más sacrificios por un amor que es veneno. El silencio cayó como una losa, roto solo por el tañido lejano de campanas procesionales. Mi madre extendió la mano. Sollozando, hijo. No digas eso. Pero yo la retiré. Suave pero firme. Lo digo. Y me voy. No porque os odie, sino porque me amo lo suficiente para vivir sin vuestras risas. Carlos se irguió. Rojo de ira, ¿vas a tirarlo todo por un capricho? No es capricho. Respondí. Y por primera vez, mi mirada no flaqueó. Es mi verdad. Y vosotros nunca la quisisteis ver. Salí de la cocina. Del piso. De esa tumba disfrazada de hogar. Con el abrigo raído sobre los hombros y el corazón latiendo a ritmo de libertad aterradora. La calle estaba vacía. Solo el eco de pasos de penitentes lejanos. Y caminé hacia el piso de Miguel. El frío mordiéndome la piel pero no el alma. Llamé a su puerta.
Y cuando abrió, con el pelo revuelto y preocupación en los ojos, me derrumbé en sus brazos. No hubo palabras, solo el calor de su cuerpo. El roce de sus labios en mi sien. Un bálsamo para las heridas abiertas. Esa noche, en su cama deshecha, le conté todo. Y él escuchó. Sin juicios. Solo con la promesa muda de un futuro. El clímax no fue un estruendo, sino esa quietud posterior, el reconocimiento de que rechazar el veneno era mi victoria más grande. En una ciudad que, por fin, parecía un poco menos opresiva bajo la luna de Pascua. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el humo de las hogueras de San Juan que se disipan al amanecer, dejando solo cenizas para barrer. Dejé el piso familiar con una mochila raída y el poco dinero ahorrado de la panadería, lo justo para pagar el alquiler compartido con Miguel en su ático del centro. Mi madre me llamó una vez. Voz quebrada, vuelve. José. Hablemos. Pero colgué. No por rencor, sino porque las palabras ya no bastaban, necesitaba acciones. Y las suyas siempre habían sido sombras. Mi padre guardó silencio. Un muro de orgullo herido que yo ya no escalaría. Carlos. En cambio, mandó un mensaje venenoso: disfruta tu vida de invertido. No esperes ayuda. Lo borré. Y con él, el último hilo que me ataba a esa versión de mí que suplicaba aprobación. La curación no fue lineal. Como las curvas del río que serpentea por Burgos, había remansos de paz y rápidos de duda. Miguel se convirtió en mi ancla, mañanas de café fuerte en la Plaza Mayor, donde planeábamos reformas en su piso, pintar las paredes de azul arlanzón, colgar fotos de viajes soñados. Trabajé turnos extras en una librería de la calle AVDA. Del general Primo de Rivera. Rodeado de páginas que hablaban de amores prohibidos. Y por primera vez, recomendaba libros sin vergüenza. Este es sobre un chico como yo, que encuentra su camino. Los clientes variaban, algunos asentían con curiosidad. Otros fruncían el ceño. Pero yo ya no desviaba la mirada. El precio de la ruptura se cobró en insomnios. En noches donde el fantasma de las risas familiares me despertaba sudando, preguntándome si había sido demasiado duro. Pero Miguel me recordaba: curar no es olvidar, es reconstruir. Y lo hicimos. Ladrillo a ladrillo, una cena improvisada con amigos suyos de la uni. Abiertamente queer. Donde reí sin filtros, un paseo por el castillo al atardecer. Besándonos sin mirar atrás. La familia pagó su cuota. No con arrepentimientos grandilocuentes, sino en silencios que dolían como confesiones. Mi madre apareció un día en la librería. Demacrada. Con un paquete de ropa limpia. No puedo perderte del todo, murmuró. Y lloramos juntos en la trastienda. Un abrazo torpe que olía a lavanda y remordimiento. No prometió cambios. Pero volvió. Semana tras semana. Con preguntas tímidas: ¿cómo está ese chico tuyo? Mi padre tardó meses. Pero un domingo soleado, me llamó para arreglar el coche. Y en el taller, entre herramientas grasientas, soltó un siento lo del otro día. Sé que fallé. No fue una disculpa florida. Pero bastó, el orgullo macho se resquebrajaba, dejando espacio para un padre imperfecto. Carlos fue el más duro: ignorancia total. Hasta que un accidente en moto lo dejó en el hospital. Y en la sala de espera, con el olor a desinfectante, me miró y dijo: joder,
José. No quiero que me odies como yo te odié a ti. Hablamos poco. Pero fue el comienzo de una tregua frágil. Donde sus risas cesaron. Reemplazadas por silencios pensativos. No todos sanaron igual, el daño deja cicatrices. Y en Burgos. Donde las tradiciones pesan como campanas. El cambio es lento. Pero yo empecé a vivir correcto, pagué la entrada de un piso pequeño en el ensanche. Con vistas a los jardines del Hospital del Rey. Un hogar mío donde las paredes no juzgaban. Miguel y yo lo inauguramos con una paella casera. Risas genuinas que llenaban el aire como incienso bueno. Años después. Camino por las murallas de Burgos al atardecer. Con Miguel a mi lado. Su mano en la mía sin disimulo. Y la ciudad ya no parece una cárcel. Sino un lienzo donde pintamos nuestra historia. La familia se reunió en Navidad pasada, no perfecta. Con silencios incómodos y miradas esquivas. Pero mi madre sonrió al ver la foto de nuestra casa en la pared. Y mi padre alzó la copa, por los nuevos comienzos. Carlos. Ahora con su propia familia. Guarda sus bromas para sí mismo. Y en sus ojos veo el eco de mi lucha. No gané una batalla épica, solo me gané a mí mismo. Un José que llora sin risas ajenas. Que ama sin cadenas. Y si el verdadero drama no es ser gay en una familia que ríe de tus lágrimas, sino descubrir que la libertad sabe a llaves frías en la palma de la mano. Abriendo puertas que siempre estuvieron ahí. Pensé que el amor de una familia era inquebrantable. Como las murallas de Burgos que resisten siglos de vientos fríos. Hasta que mi hermano mayor me vio besando a Miguel en el callejón detrás de la catedral. Y su puñetazo no fue solo al cuerpo, sino al alma que yo había escondido por años. Y en ese instante, mientras la sangre me goteaba por la barbilla, entendí que ser gay no era mi pecado, sino el espejo que reflejaba la podredumbre de los que decían amarme. Porque si llorar por un rechazo es debilidad, ¿qué nombre le das a una risa que te desgarra el pecho como un cuchillo romo? Me llamo José. Y nací en las entrañas de esta ciudad medieval. Burgos. Donde las piedras de sus murallas parecen susurrar secretos antiguos. Pero ninguno tan pesado como el mío. Crecí en un piso viejo del barrio de Gamonal. Con paredes que olían a sopa de lentejas y a humo de cigarrillos que mi padre fumaba para olvidar las facturas pendientes. Éramos 4, mi padre. Un mecánico de manos callosas que hablaba más con los motores que con nosotros, mi madre. Una costurera que hilaba sueños rotos en cada puntada, mi hermana mayor. Ana. Que se casó joven para escapar, y mi hermano. Carlos. El héroe de la familia. El que estudiaba Derecho en la universidad y prometía sacarnos de la miseria. Yo era el pequeño. El que dibujaba en las esquinas de los libros de texto. Soñando con colores que no existían en nuestra casa gris. Desde niño. Sentía que algo en mí no encajaba. Como una pieza de puzle forzada en el lugar equivocado. A los 12. Robaba miradas a los chicos del equipo de fútbol en el parque de la isla. Mientras ellos pateaban el balón con risas que me erizaban la piel. Pero en casa. El amor era condicional, sé hombre. José. Me decía mi padre cuando me pillaba con las mejillas húmedas por una película romántica. Y yo asentía. Tragándome las lágrimas. Porque sabía que en Burgos. En los bares de tapas y en las procesiones de Semana Santa. Los hombres no lloran. Y mucho menos por otro hombre. Mi falta era simple, el vacío en el pecho que solo se llenaba con fantasías prohibidas. No tenía amigos de verdad, los del instituto me toleraban. Pero sus bromas sobre maricones me clavaban como espinas. ¿Y la familia?
La familia era mi cárcel dorada. Cenábamos en silencio, roto solo por las alabanzas a Carlos. El hijo perfecto. Yo era el que ayudaba a mi madre con las costuras. El que lavaba platos sin quejarse. El que soñaba en voz baja con una vida lejos de esas paredes que absorbían mis suspiros. Pero el manto de mi secreto pesaba como una losa, cada noche. Me acurrucaba en la cama individual de mi cuarto minúsculo, imaginando brazos que no eran los de una chica inventada, sino los de alguien como yo. Roto y entero a la vez. El peso de ese secreto me moldeaba como el arcilla bajo las manos de un alfarero cruel. En la escuela, fingía interés por las chicas del grupo, riendo torpemente a sus chistes para encajar. Pero por dentro, cada sonrisa falsa era una grieta. Recuerdo la primera vez que besé a alguien, fue a los 17. Con un turista holandés en el bar El Copa. Un beso robado en el baño que duró segundos pero me dejó temblando horas. Volví a casa con el corazón desbocado. Y cuando mi madre notó mi rubor, sonrió, ¿al fin te gusta alguna? Asentí. Mintiendo por costumbre. Y el sabor amargo de la traición a mí mismo se quedó en mi lengua como bilis. Carlos lo intuía. O quizás lo olía. Como un depredador a su presa. Él, con su futuro brillante y sus conquistas femeninas alardeadas en cenas familiares, me usaba de punching bag verbal. José, ¿todavía no tienes novia? Vas a acabar solo como un cura. Bromeaba. Y la mesa estallaba en risas. Yo bajaba la mirada al plato, contando las migas de pan, jurándome que un día respondería. Pero el día no llegaba, el miedo a perderlos, a esa frágil red de afecto, me paralizaba. Mi padre, ausente en emociones pero presente en autoridad, reforzaba el código: los hombres resuelven problemas, no los lloran. Y yo resolvía los míos enterrándolos, capa tras capa, hasta que el túmulo de mi identidad era una montaña que me aplastaba. En Burgos, la ciudad de emperadores y catedrales, el conservadurismo se filtraba como el agua de sus fuentes antiguas, sutil pero constante. Veía parejas heterosexuales en el paseo del Espolón, manos entrelazadas sin pudor, y envidiaba esa normalidad con un ardor que me consumía. Miguel entró en mi vida como un soplo de aire fresco del norte. Pero en aquellos días, era solo un nombre en mis sueños. Un ¿qué pasaría si que me mantenía vivo en la rutina asfixiante? La falta no era solo emocional, era física. Un hambre que saciaba en solitario, con culpa royéndome las entrañas después. Y sin embargo, en ese sufrimiento callado, forjaba una resiliencia que aún no conocía, la de un hombre que, algún día, reclamaría su espacio en esta ciudad de piedra y prejuicios. El primer corte vino sutil, como el viento del Duero que erosiona las rocas sin que duela al principio. A los 16. Confesé a mi madre que no me gustaban las chicas del instituto. ¿Es una fase? Hijo, me dijo, con esa sonrisa forzada que usaba para los clientes difíciles. Pero en sus ojos vi el miedo a que su José, el niño callado, fuera diferente en una ciudad donde la catedral imponente juzga desde sus gárgolas. No me rechazó de plano, pero empezó a llevarme a misa extra, a rezos por la pureza del alma. Y yo iba, arrodillado en el banco de madera pulida, susurrando ave marías que no creían en mí. Luego vino Carlos. Él, con su carrera ascendente y sus amigos de la facultad, olió mi debilidad como un lobo.
Una noche. Después de una cena familiar donde mi padre alardeaba de hombres de verdad. Me acorraló en la cocina. ¿Eres uno de esos? ¿José? Un maricón. Su voz era un siseo. Y su mano en mi hombro. Un grillete. Negué con la cabeza. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero el río. Una risa seca que rebotó en las baldosas. Mejor que no. Porque aquí no hay sitio para raritos. Desde entonces. Cada lágrima que se me escapaba, por una mala nota. Por un amor no correspondido en secreto, era combustible para sus burlas. Mira al sensible. Gritaba. Y la familia reía. Un coro de hienas que disfrazaban el desprecio de cariño. Mi padre asentía. Mi madre desviaba la mirada. Ana fingía no oír. Yo me tragaba el nudo en la garganta. Pensando que el silencio era mi armadura. La humillación se acumulaba como polvo en las grietas de las calles empedradas de Burgos. En el trabajo de medio tiempo en la panadería de la Plaza Mayor. El dueño me palmeaba la espalda con demasiada fuerza. Diciendo, José. Busca una novia. Que te estás quedando flaco. Y yo sonreía. Amasando el pan con furia contenida. Imaginando que cada bollo era el rostro de mi hermano. Las noches eran peores, solo en mi cuarto. Con el rumor del tráfico lejano. Me tocaba pensando en Miguel. Un chico que había visto en el bar de la universidad. No lo conocía. Pero su risa. Captada en un flyer de un concierto. Me perseguía como un fantasma. Soñaba con huir. Con un piso propio donde las paredes no juzgaran. Pero la realidad era un yugo, ahorraba cada euro de la panadería. Pero Carlos se llevaba la mitad para la familia. Y yo cedía. Porque ¿quién era yo para decir no? Cada Pascua. En la procesión del Santo Entierro. Veía a las familias unidas. Y el mío me arrastraba como a un penitente. Sé fuerte. José. Me susurraba mi madre. Mientras Carlos me pellizcaba disimuladamente. Y yo lo era, fuerte en el silencio. En las sonrisas falsas. En las noches de insomnio donde me juraba que un día rompería las cadenas. Pero el precio era alto, mi autoestima se deshilachaba como un traje viejo bajo la aguja de mi madre. Empecé a evitar espejos. Porque en ellos veía no a un hombre, sino a un impostor. Un gay que fingía ser hétero para complacer. Los amigos, o lo que pasaba por ellos, se distanciaban, uno. Pablo. Me confesó una vez en un bar, oye. José. No eres de los nuestros. ¿Verdad? Digo. Con las chicas. Mentí. Riendo. Pero el aislamiento se profundizaba. Un pozo donde gritaba sin eco. Una vez. En una fiesta de cumpleaños de Ana. Bebí demasiado vino de la ribera del Duero para ahogar la envidia al ver a su marido besándola. Carlos me pilló solo en el balcón. Fumando un cigarro robado. ¿Estás raro? ¿Hermanito? ¿Es por lo tuyo? Su tono era casi compasivo. Pero se torció en burla cuando negué. Admítelo. Y te ayudo a curarte. Conozco un tipo en Madrid. El ofrecimiento era una trampa. Y yo lo rechacé. Pero la semilla de la duda germinó, ¿y si podía cambiar? Pasé semanas investigando en secreto. Leyendo foros oscuros sobre terapias. Solo para concluir que mi orientación no era enfermedad, sino esencia.
Pero el daño estaba hecho, la duda me roía, haciendo que cada interacción familiar fuera una mina. Mi madre, en sus momentos de debilidad, me abrazaba y susurraba, ruega. Hijo, ruega por ser normal. Y yo rezaba. No por cambio, sino por fuerza para no romperme. El dolo se extendía a lo cotidiano, en la panadería. Un cliente habitual. Un viejo jubilado. Empezó a llamarme el sensible después de verme contener lágrimas por un pedido equivocado. No llores, muchacho. Que pareces niña. Risas de los compañeros. Y yo, rojo hasta las orejas, tragaba saliva. En casa, las cenas se convertían en interrogatorios velados, cuando traes a una chica. José, de mi padre. Seguido de la risa de Carlos. Cedía porciones de mí mismo, tiempo, dinero, dignidad, para mantener la paz. Pero la paz era ilusión, el resentimiento crecía. Un cáncer silencioso que me debilitaba. Soñaba con Miguel como Salvador. Pero ni siquiera me atrevía a acercarme, temiendo que mi toxicidad lo contaminara. Así, en el vaivén de días grises, me convertí en un mártir involuntario, sacrificando mi verdad por un amor que nunca fue recíproco. En una ciudad donde el progreso cojeaba detrás de sus campanas. La densa niebla de otoño en Burgos se colaba por las rendijas de mi ventana esa noche. Como si la ciudad misma conspirara para asfixiarme. Había quedado con Miguel en el callejón estrecho detrás de la catedral. Un rincón olvidado donde las sombras de las torres góticas se entretejían como dedos acusadores. Lo había conocido semanas antes en una cafetería de la calle Fernán González, él. Con su chaqueta de cuero gastada y ojos verdes que brillaban como el río Arlanzón bajo el sol. Estudiaba arquitectura en la universidad. Burgos es una puta cárcel medieval. Me dijo una vez. Y yo reí. Porque por primera vez alguien nombraba mi prisión sin piedad. Nuestros encuentros eran robados, un café aquí. Un roce accidental allá. Hasta que el deseo nos empujó a ese callejón. Donde el beso fue un incendio. Sus labios sabían a vino tinto y rebeldía. Sus manos en mi cintura un ancla en el caos. Por un segundo. Fui libre. ¿Entero? José sin máscaras. Pero la libertad es frágil en esta ciudad de piedra. Carlos apareció como un espectro. Saliendo de la oscuridad con el olor a cerveza en el aliento. ¿Qué coño es esto? Rugió. Y antes de que pudiera articular una excusa, su puño impactó en mi mejilla. El dolor fue un relámpago. Caliente y cegador. Y caí contra el muro húmedo. La sangre mezclándose con la niebla. Miguel retrocedió. Pálido. Murmurando un lo siento que se perdió en el viento. Carlos me levantó por el cuello de la camisa. Su aliento fétido en mi cara, eres una vergüenza. Joder. ¿Para esto te criamos? Lo empujé. Débil pero furioso. Y el río. Esa risa que conocía tan bien. La que convertía mi dolor en chiste familiar. Mamá va a flipar con esto. ¿Y se fue? Dejando el eco de sus pasos en los adoquines. Me quedé allí. De rodillas. Con Miguel arrodillado a mi lado. Limpiándome la sangre con su pañuelo. Deberíamos ir a la policía. Susurró. Pero yo negué. El pánico cerrándome la garganta. ¿Policía? En Burgos. Donde los chismes viajan más rápido que el Ebro en crecida.
Eso sería mi sentencia. Regresé a casa tambaleándome. El labio partido latiendo como un corazón expuesto. Mi madre me vio entrar y palideció. Pero no preguntó, solo preparó un té con manos temblorosas. Carlos ya había llegado. Contándoselo todo en susurros venenosos. Al amanecer, la familia se reunió en la cocina. Un tribunal improvisado bajo la luz amarillenta de la bombilla. Mi padre me miró como si fuera un extraño. Dime que no es verdad. José. Y cuando asentí en silencio, la risa de Carlos rompió el aire como un vidrio. El maricón de la familia. ¿Quién lo diría? Mi madre sollozó. No por mí, sino por la vergüenza que mancharía su nombre en el barrio. Ana, que había venido de visita, solo sacudió la cabeza. Podrías haberlo guardado mejor. El secreto había estallado. Y con él, mi mundo se derrumbó en un silencio ensordecedor. Me encerré en mi cuarto, el colchón hundiéndose bajo mi peso muerto. Mientras las voces filtraban a través de la puerta, planes para arreglarme. Terapias de conversión en Valladolid. Un traslado a un pueblo donde nadie supiera. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo convulso. El alma un vacío que absorbía todo. Miguel me mandó mensajes, estoy aquí. Amor. No te rindas, pero ni siquiera pude responder, el teléfono se sentía como plomo en mis manos. En esa oscuridad. Toqué fondo, no era solo el rechazo, sino la certeza de que mi familia me había amado condicionalmente. Como a un trofeo defectuoso. Las risas que antes dolían ahora eran ecos huecos. Y yo. José. El silencioso. El sacrificado. Me convertí en un cascarón. Los días se estiraron en una eternidad borrosa. No comía, el plato que mi madre dejaba fuera se enfriaba intacto. Salía solo para el baño, donde el espejo me devolvía un rostro demacrado. Ojos rojos como los de un penitente. Intenté trabajar. Pero en la panadería. El dueño me envió a casa, tómate el día. Chico. Pareces un fantasma. Caminé por las calles sin rumbo. La catedral alzándose como un juez impasible. Sus vidrieras coloreando mi piel con mentiras de santos que nunca pecaron. El pánico me ahogaba, ¿dónde iría si me echaban? ¿Cómo miraría a Miguel sabiendo que mi caos lo salpicaba? Una noche. El insomnio me empujó al balcón, donde el viento frío me azotó como palmadas. Pensé en saltar. No por muerte, sino por escape. Pero la mano de la memoria me detuvo, imágenes de mi madre cosiendo. De mi padre silbando en el taller. Los odiaba por su traición. Pero el odio era amor torcido. Y dolía más que la indiferencia. Miguel irrumpió en mi aislamiento una tarde lluviosa, forzando la puerta con una llave que le había dado meses antes, por si acaso. Me encontró acurrucado en la cama. Y su abrazo fue un dique contra la inundación. No estás solo. Joder. Murmuró. Y lloré en su pecho. Lágrimas calientes que lavaban la suciedad acumulada. Hablamos horas. Él proponiendo planes, mudarnos juntos. Buscar ayuda en asociaciones LGTB de la capital. Yo asintiendo a medias. El shock aún paralizándome. Pero en su presencia, el vacío se llenó de posibilidad. Un atisbo de luz en el túnel. Aún así, la parálisis perduró, días de letargo donde el mundo era gris. Donde el simple acto de vestirme era una batalla. El turning point no fue el puñetazo,
sino la quietud posterior. Esa aceptación muda de que mi vida, tal como la conocía, había muerto. Y de sus cenizas debía renacer algo nuevo. Aunque el renacer doliera como un parto en piedra. El invierno en Burgos azotaba con vientos que ululaban como almas en pena. Y en mi interior, la tormenta rugía con igual ferocidad. Habían pasado semanas desde la revelación. Pero el peso no aligeraba, al contrario. Se acumulaba como nieve en los tejados de la ciudad, aplastando todo a su paso. Mi familia había trazado un plan, mi padre me obligaba a ir a trabajar doble turno en la panadería. Para que te distraigas y seas hombre, mi madre me dejaba platos fríos en la puerta, acompañados de rosarios susurrados. Carlos, el verdugo, me rodeaba con sonrisas sardónicas, recordándome en cada cena: no llores, reina, que no estamos en una telenovela. Y yo obedecía, porque el hábito del silencio era más fuerte que la rabia. Pero bajo la superficie, el resentimiento bullía. Un caldo espeso de traición que me quemaba las venas. Miguel era mi único faro en esa niebla. Nos veíamos a escondidas en su piso compartido en el centro. Un ático desordenado con vistas al Arco de Santa María, donde el sol poniente teñía las paredes de oro. Allí, entre libros de arquitectura y lienzos a medio pintar, podíamos ser nosotros, besos urgentes que sabían a sal de lágrimas contenidas. Cuerpos entrelazados que borraban las magulladuras del alma. Déjalos, José. Me urgía él una noche, mientras fumábamos en el balcón, el humo danzando como fantasmas. Tienes 23 años. No una cadena perpetua. Sus palabras eran lógicas, afiladas como las torres de la catedral. Pero mi respuesta era un muro: son mi sangre. ¿Qué soy sin ellos? Él suspiraba, trazando círculos en mi espalda. Y en esos momentos, el amor dolía tanto como consolaba. Porque me recordaba lo que podía tener si tan solo rompiera las ataduras. La presión familiar escalaba. Un crescendo de microagresiones que me erosionaba como el Duero contra sus orillas. Una tarde, mi padre irrumpió en mi cuarto con un folleto de un centro de orientación cristiana en mano. Esto te ayudará, hijo. No queremos perderte. Su voz era ronca, casi suplicante. Pero en sus ojos vi el cálculo: el escándalo podía hundir su reputación en el taller, donde los clientes chismosos ya murmuraban. Rechacé el folleto. Y él explotó: eres egoísta. ¿Piensas en nosotros o solo en tus vicios? La palabra vicios me atravesó como una lanza. Y por primera vez, respondí: mis vicios me han hecho más honesto que tú. El silencio que siguió fue glacial, roto solo por su salida dando un portazo. Esa noche, Carlos me esperó en la cocina, con una cerveza en la mano y una sonrisa torcida. Papá está cabreado. Mejor arréglalo, o te vas a la calle. Su amenaza no era vana, ya habían empezado a hablar de echarme si no cambiaba. ¿Y yo? ¿Exhausto? Me tragué la réplica, lavando platos con agua hirviendo que ampollaba mis manos. Un dolor físico que distraía del emocional. En el trabajo, el chisme había llegado como un incendio forestal. El dueño me miró con lástima disimulada: José, si necesitas hablar. Pero sus ojos decían: mantén la distancia. Los clientes. Esos abuelos de bigote cano que pedían barras crujientes, ahora cuchicheaban a mis espaldas. Y una vez, un chico del instituto me escupió un maricón al pasar.
Caminaba por las calles de Burgos, la plaza del Cid. El espolón, con la cabeza gacha. Sintiendo las miradas como dardos. Miguel intentaba sacarme de ahí, vamos a Madrid. A Barcelona. Donde seas libre. Pero yo me aferraba a la ciudad. A sus rincones que conocía como mis venas. Negándome a que el miedo me exiliara. Sin embargo, el aislamiento me carcomía, las noches solo. Con el teléfono silenciado para ignorar las llamadas de mi madre, ven a comer. Hijo. Y hablemos. Me dejaban hecho un ovillo. Cuestionando si el amor valía ese precio. Una crisis me golpeó en lo más hondo durante una visita a la Cartuja de Miraflores. Un refugio que buscaba para pensar. Sentado en el claustro. Con el aroma a pino y piedra húmeda. El peso me aplastó, flashbacks del puñetazo. Risas etéreas. La mano de mi padre en el folleto. Lloré abiertamente. Un monje pasando a lo lejos con indiferencia santa. Miguel me encontró allí horas después. Gracias a un mensaje desesperado. Y me llevó de vuelta. Pero el incidente dejó una marca, la parálisis emocional se convertía en rabia contenida. Un volcán a punto de erupción. Empecé a confrontar en pequeño, rechacé una cena familiar. Ignoré un sermón de mi madre. Cada no era un paso. Pero el costo era alto, soledades más profundas. Dudas que me susurraban vuelve. Suplica. El drama se intensificaba en la dualidad, anhelo de pertenencia versus sed de autenticidad. En una ciudad que reflejaba mi conflicto con su mezcla de devoción y dureza. Y en ese torbellino. Supe que el clímax se acercaba. No como explosión. Sino como la inevitabilidad de una verdad que ya no podía contenerse. El clímax no llegó con truenos. Sino con el crujido sutil de una rama seca bajo el pie. En la quietud de una cena familiar que fingía normalidad. Era Viernes Santo. Y Burgos se vestía de luto con sus procesiones solemnes. Cofradías desfilando bajo capuchones púrpuras. El incienso flotando como niebla santa. Mi familia insistía en la tradición, mesa puesta con potaje de vigilia. El televisor apagado para respetar el silencio. Yo me senté al final. El labio aún hinchado de un roce accidental con Carlos días antes. Miguel esperando mi mensaje en su piso. La conversación giraba en torno a lo inevitable, mi problema. Mi madre. Con los ojos enrojecidos de rezos. Inició, José. Hemos hablado con el padre López. Dice que con oración y disciplina. Dios te cura. Su voz era un hilo frágil. Y yo vi en ella la mujer rota que cosía para sobrevivir. Aferrándose a la fe como salvavidas. Mi padre gruñó asentimiento. Cortando el pan con furia, no es negociable. O vas. O te vas de casa. Carlos. Reclinado como un rey. Soltó su dardo, imagínate. José. Tú en una manifestación de maricones. Seríamos el chiste del barrio. Y rieron. Los tres. Una carcajada colectiva que rebotó en las paredes como balas. Algo se quebró en mí entonces. No con violencia. Sino con una claridad helada. Como el primer hielo en el Arlanzón. Me levanté despacio. El tenedor cayendo al plato con un tintineo que sonó a sentencia. ¿Basta? Dije. Y mi voz. Ronca de meses de silencio. Cortó el aire como una navaja. No grité, no hacía falta. Los miré uno, a mi padre. Con sus manos que nunca me abrazaron, a mi madre.
cuya fe me condenaba, a Carlos. El espejo de todo lo que odiaba en mí mismo. He llorado por vosotros 1000 veces. Y cada lágrima era una risa para vosotros. ¿Por qué soy gay? ¿Por qué os avergonzáis de mí? Pero ya no. No más sacrificios por un amor que es veneno. El silencio cayó como una losa, roto solo por el tañido lejano de campanas procesionales. Mi madre extendió la mano. Sollozando, hijo. No digas eso. Pero yo la retiré. Suave pero firme. Lo digo. Y me voy. No porque os odie, sino porque me amo lo suficiente para vivir sin vuestras risas. Carlos se irguió. Rojo de ira, ¿vas a tirarlo todo por un capricho? No es capricho. Respondí. Y por primera vez. Mi mirada no flaqueó. Es mi verdad. Y vosotros nunca la quisisteis ver. El momento se estiró. Cargado de electricidad estática. Como el aire antes de una tormenta en las llanuras castellanas. Mi padre abrió la boca. Pero solo salió un balbuceo: esto es una locura. Ana, que había llegado tarde, se quedó en la puerta. Pálida. Murmurando: José. Piénsalo. Pero yo ya había pensado demasiado. Años de rumiaciones en cuartos cerrados. De noches calculando el costo de la lealtad. Tomé mi chaqueta del perchero. El gesto deliberado. Y al pasar por la sala, vi las fotos familiares en la pared, sonrisas falsas en bodas y comuniones. Yo siempre al fondo. Un apéndice borroso. Adiós, dije. Y la palabra fue un bálsamo y una herida. Liberadora en su definitividad. La puerta se cerró tras de mí con un clic suave. Pero en mi pecho, el eco fue atronador. Caminé por calles empedradas mojadas por una llovizna fina. El incienso de la procesión pegándose a mi ropa como culpa residual. Cada paso era una afirmación: no más súplicas. No más disfraces. Miguel abrió la puerta con premura. Su preocupación transformándose en orgullo al oír mi relato. ¿Lo hiciste?, dijo. Y nos abrazamos en el umbral. El mundo exterior desvaneciéndose. Esa noche planeamos el futuro en susurros: buscar un piso. Ahorrar para independencia. Quizás un viaje a la costa para lavar las heridas. El clímax no requirió violencia, fue la quietud de la decisión. El corte limpio de un lazo tóxico. Dejando espacio para que el aire fresco entrara en pulmones asfixiados. En Burgos. Bajo su cielo estrellado. Sentí por primera vez que la ciudad era mía. No una jaula, sino un escenario donde mi acto final, el de ser yo, acababa de comenzar. Y en ese silencio post-ruptura, la emoción no fue euforia, sino una paz temblorosa. El inicio de una reconstrucción que dolería, pero sanaría. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el humo de las hogueras de San Juan que se disipan al amanecer, dejando solo cenizas para barrer. Dejé el piso familiar con una mochila raída y el poco dinero ahorrado de la panadería, lo justo para pagar el alquiler compartido con Miguel en su ático del centro. Mi madre me llamó una vez. Voz quebrada: vuelve. José. Hablemos. Pero colgué. No por rencor, sino porque las palabras ya no bastaban, necesitaba acciones. Y las suyas siempre habían sido sombras. Mi padre guardó silencio. Un muro de orgullo herido que yo ya no escalaría.
Carlos. En cambio, mandó un mensaje venenoso: disfruta tu vida de invertido. No esperes ayuda. Lo borré. Y con él, el último hilo que me ataba a esa versión de mí que suplicaba aprobación. La curación no fue lineal. Como las curvas del río que serpentea por Burgos, había remansos de paz y rápidos de duda. Miguel se convirtió en mi ancla, mañanas de café fuerte en la Plaza Mayor, donde planeábamos reformas en su piso, pintar las paredes de azul arlanzón, colgar fotos de viajes soñados. Trabajé turnos extras en una librería de la calle AVDA. Del general Primo de Rivera. Rodeado de páginas que hablaban de amores prohibidos. Y por primera vez, recomendaba libros sin vergüenza. Este es sobre un chico como yo, que encuentra su camino. Los clientes variaban, algunos asentían con curiosidad. Otros fruncían el ceño. Pero yo ya no desviaba la mirada. El precio de la ruptura se cobró en insomnios. En noches donde el fantasma de las risas familiares me despertaba sudando, preguntándome si había sido demasiado duro. Pero Miguel me recordaba: curar no es olvidar, es reconstruir. Y lo hicimos. Ladrillo a ladrillo, una cena improvisada con amigos suyos de la uni. Abiertamente queer. Donde reí sin filtros, un paseo por el castillo al atardecer, besándonos sin mirar atrás. La familia pagó su cuota. No con arrepentimientos grandilocuentes, sino en silencios que dolían como confesiones. Mi madre apareció un día en la librería, demacrada, con un paquete de ropa limpia. No puedo perderte del todo, murmuró. Y lloramos juntos en la trastienda. Un abrazo torpe que olía a lavanda y remordimiento. No prometió cambios, pero volvió. Semana tras semana. Con preguntas tímidas: ¿cómo está ese chico tuyo? Poco a poco. Asistió a una reunión de padres en una asociación LGTB local. Y me contó. Voz temblorosa: aprendí que tu amor no es pecado, sino don. Mi padre tardó meses. Pero un domingo soleado, me llamó para arreglar el coche. Y en el taller, entre herramientas grasientas, soltó un siento lo del otro día. Sé que fallé. No fue una disculpa florida, pero bastó. El orgullo macho se resquebrajaba, dejando espacio para un padre imperfecto que, eventualmente, conoció a Miguel en una comida tensa pero esperanzadora. Carlos fue el más duro: ignorancia total. Hasta que un accidente en moto lo dejó en el hospital. Y en la sala de espera, con el olor a desinfectante, me miró y dijo: joder, José, no quiero que me odies como yo te odié a ti. Hablamos poco, pero fue el comienzo de una tregua frágil, donde sus risas cesaron, reemplazadas por silencios pensativos. Ahora envía mensajes esporádicos. Un felicidades seco. Y yo respondo: porque el perdón no borra, pero aligera. No todos sanaron igual, el daño deja cicatrices. Y en Burgos, donde las tradiciones pesan como campanas, el cambio es lento. Con retrocesos: una cena donde mi padre evita el tema. Una llamada de Carlos con tono forzado. Pero yo empecé a vivir correcto. Pagué la entrada de un piso pequeño en el Ensanche, con vistas a los jardines del Hospital del Rey. Un hogar mío donde las paredes no juzgaban. Miguel y yo lo inauguramos con una paella casera. Risas genuinas que llenaban el aire como incienso bueno. Y en las noches, cuando el viento susurra secretos medievales, nos amamos sin miedo.
Cuerpos entrelazados en sábanas que huelen a libertad. La ciudad. Con su catedral vigilante y sus ríos pacientes. Se convirtió en Aliada, un café en el Foro Romano. Donde planeamos bodas futuras, un orgullo local donde marchamos de la mano. Banderas arcoíris flameando contra el viento castellano. Años después. Camino por las murallas de Burgos al atardecer. Con Miguel a mi lado. Su mano en la mía sin disimulo. Y la ciudad ya no parece una cárcel, sino un lienzo donde pintamos nuestra historia. La familia se reunió en Navidad pasada, no perfecta. Con silencios incómodos y miradas esquivas. Pero mi madre sonrió al ver la foto de nuestra casa en la pared. Y mi padre alzó la copa, por los nuevos comienzos. Carlos. Ahora con su propia familia. Guarda sus bromas para sí mismo. Y en sus ojos veo el eco de mi lucha. No gané una batalla épica, solo me gané a mí mismo. Un José que llora sin risas ajenas. Que ama sin cadenas. Y si el verdadero drama no es ser gay en una familia que ríe de tus lágrimas, sino descubrir que la libertad sabe a llaves frías en la palma de la mano. Abriendo puertas que siempre estuvieron ahí. En el eco de las campanas vespertinas. Burgos susurra, vive. José. Vive entero.